trabajadores con raza. Qué pena me dan los campos, qué tristes están sin sembrarlos. Más tristes están hoy los hombres sin tener dónde ganarlos. Ya no hay trabajadores de los que había antaño, solo quedan maquinaria y pastores sin rebaños. Cuando yo era muchacho trabajaban a destajo, porque el jornal no llegaba ni para una sopa de ajo. Por las noches con la luna ellos seguían segando para ganarse 2 reales. Ya no quedan de esa raza, ya no hay trabajadores de los que estaban en la plaza esperando a los señores. Llegaban y escogían, como siempre, a los mejores, y más agallas tenían que los mismos tiburones. El barril con agua fresca puesto a la sombra de un cancho, para que al llegar la tarde poder hacer el gazpacho. Cuando la tarde caía, se interrumpía la faena, todos sentados en el suelo, y un gazpacho era la cena. Y qué bueno es el amo, los segadores decían, que cuando llega el verano nos da 3 gazpachos al día. Con el sombrero de paja venían todos sudando y la hoz y los dediles de la cintura colgando. Valencia está orgullosa teniendo tanta hermosura en su campo. Poema de Asturias, de Pedro Garfias. Asturias, si yo pudiera cantarte, Asturias, verde de montes y negra de minerales. Yo soy un hombre del sur, polvo, sol, fatiga y hambre, hambre de pan y horizontes, hambre. Bajo la piel resecada, ríos sólidos de sangre y el corazón asfixiado sin venas para aliviarte. Los ojos ciegos de tanto mirarte sin verte, Asturias lejana, hija de mi misma madre. 2 veces has tenido ocasión para jugarte
la vida en una partida y las dos te la jugaste. ¿Quién derribará este árbol de Asturias ya sin ramaje, desnudo, seco y clavado con su raíz entrañable, que corre por toda España, crispándonos de coraje? Mirad, obreros del mundo, su silueta recortarse contra ese cielo impasible, vertical, inquebrantable, firme sobre roca firme, herida viva su carne. Millones de puños gritan su cólera por los aires, millones de corazones golpean contra sus cárceles. Prepara tu salto último, lívida muerte cobarde, prepara tu último salto, que Asturias está aguardándote sola en mitad de la tierra, hija de mi misma madre. Son las 8 de la tarde. Contigo desde el corazón de la radio. Mucho más que emociones. Mucho más que pasión. Así es el espíritu de tu radio. Siempre junto a ti. Siempre donde estás tú. Así es tu radio. Radio Fundación Casa de España en México. Es tu radio. Te esperamos. Así te lo contamos. Lo mejor de la tarde en tu radio.